Hi friends, norok nai tongo ani YouTube channel SK Entertainment Channel. Subscribe khlai paidi tabukno ani YouTube channel no. Tei chajak khe kaisa like ridi. Happy Valentine's Day ani khapangni mare kiching songrokno, khapangni mare kiching songrokno Happy Valentine Day. Tai norokni GF, PF rokno bo norok kha kaham tei chibai rok yaphar laidi tini hai Valentine Day ni salo. Norokni bagwi video special twi hikhe Happy Valentine Day ni phaidi hinkhe aswk lelaiwi nailai sigrano ta. Wngwi tho, nailai. Ai bono jotono chwnwi moja gift rwmani tabuk. Nai tongni nwng gilar khe ani yang phasingo. Dero nya lera net dong bo sibur khe hamya net de SMS khaina himo bo o khwna se de tini Valentine Day ni kisa malaina phai in sana himani se. He tong si thun lera bisa kha bobo o tamni bagwi aswk tini khe online kwrwi thuna chao. Tam tei kubui ni text khai tong hino tei kubui ni account rok bai ahai rok le wngya nani bwrwi bo. Jespa nang siton thuba nako. Khwna muchung sukha. Tamno ma mani kasa se tongthokjakma hai khe ha phungo rok ba. Sadi joli sadi. Hai nwng tini 14 tarik saimaya diba, 14 tarik February. 14 tarik February hinkhe Valentine Day. Buchikha da nijini bwkhani borokno gift rok rilaio ta. Buchikha. Hinkhe amono kono mwnna muchung nangkha. Hinkhe nwng a tini sana rwngya diba. Hinkhe gift rok riwo hai da. Ang bo hamjakma kwtal bo saibo maya. Hinkhe aphuru khe tam tam khaito sala Juli. Nono phwrwngmani chwlai buino phwrwngma chao. Tini Valentine Day chwla nwng pokjak. Valentine ni dino nijini bwkhani hamjakmani borokno gift rok rio. Nwng bwswk saimanya tamno hamjagwi tongkhe. Bwkha bo hamjagwi simi nwng ba. Omo hai sal rokno bo pailai nango. Buchikha da. Siya le siya ni siya, bisakha siya. Sis tongthun. Amtwi rokno. Ani chwla omo hai sal rokno palaiya. Botwi rokno chajakya. Bo ano se chajago. Ang bono aswkno hamjakma khai, bo aswkno hamjago. Bo ani hamjakmano se naio. Hey Bisaka, pa, nwng tini muitu tongna, tini sal rokno. Pura dress rok por por khe chum hai ka bwle, waisibi no jip jip khai. Tam sen phul hai ka nwng hino nwng tini. Yang ani mo bwrwi bo naithok no, ketno ketno sol tong dwla. Flying kiss kaisa ma rwnai. Aro la, aro la. Tamo kok satai tangkha nwng ama? Ama. Nwng le kobor khasuk kha. Tamo nwng waisa phano ano sajagwi tongma nukya de. Ani tongmung no mo hai. Bo dini kok sako haino nwng khe. Kwchang sukha, kwchang sukha, kwchang sukha. Ri kutung chumjak khe kwchang ri tongkha. Ri kutung chumjak khe ba kwchang ya di ba tam kok sai tongkha nwng abo. Akon phai di. Thang le ta restaurant o nwng mala no kok saba tini. Mala lai ano. Kwchang kwchang kok salai ta. Mala ya walok tongkha ba. Oh, naithok ti. Nwng le achugwi tongmani aswk naithok ti. Nwng tang abo korok sagwi tongkha? Antan jiya? Ano bengni simi khaina bagwi oro nwng. Ha? Ba, naithok naithok nwng aswk ta sadi. Naithok sengla. Kuchukno muchung thangkha nini kok khwnawi. Ang le nono naithokjagwi se naithok ti hinwi ringma ba. Nwng bumung khuma ja chajak na lobwi nungmano chajak sala Bisakha. Bumung khuwi ringmani no khwnathok kha hino. Tam sai tongkha bo. Nwng tinini sal podo pokha. Tamni yago mungsa phano manwi nukya. Hai tini tamo ba? Gift rok sanai tongkha. Ai bono to. Tamo nwng mani gift rok sanai tongkha sa. Nwng sana gift rwna mwchang bwle. Chwla borok da gift rwna bwrwi borok. Bokhorok le yong warsukha tini ani bo nini o kok khwnawi. Gift rwnani hamjak thani chwla bwrwi na nang ba. Hai hinkhe film rogo ba. Chwla mang se bwrwi no gift rima nuk bwle, bwrwi rok no to gift rima nukya kho. Nokni jato khai bwrwi rok gift riya bujikha da, chini jato khai rio. Aboni bagwi no nini gift ang tini sano. Nwng tini ni sal sul saimaya morajwkma. Tini tamo sal ba ang saimaya. Hachung bo bobo haino. Ani friend khoroksa bo tini salni kok sakwa, nwngbo tini salni kok sakwa. O salni bagwi simi no nwng ano gift san. Tei alka samai khe nwng ano gift san mani ya diba? Are Bisaka, tini Valentine Day ni din nwng pogwi tongo hai da? Valentine Day hingkha khe no gift rok rina nango hai da? Nwng ba khe sabla sa. Ang nono hamjakgwi tongkhe nango hinwi. Tabuk le nwngbo juda wng rwk rwk tangwi bo bujiliya. Khwnadi Tomal, ang nono mungsa gift rimaya. Hai phano joto chwnwi moja gift riwan tabuk. Nai tongwi nwng gilar khe ani yang phasingo. Sana hinma khani kok thaire. Papare, Bisaka nwngbo ani je muchungwi tongmani puron khe rikha bwlase. Nangliya tei gift gap. Tongthok sukha tini le Bisaka. I love you, Tomal. Happy Valentine Day ni. I love you too, Bisaka. Happy Valentine Day. Are nono ang bwkha bai no hamjak bwlwi, tamni mobile nang, tamni chocolate nang, tamni gift se nang. Wow, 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 ang tini belai tongthok kha.